Arequipa. Hincha Producciones. Siempre con los mejores. ¡Hey, hey, hey! La señora Agripina Barrientos de Santana.